igitandukanya uburundi ni uko mu burundi hari abantu bavuga ikirundi muri kongo hakaba abavuga indimi zaho hanyuma iruhande y'urwo rurimi ni imico bijyanye iyo niyo yerekana iki akarere ka naka ko gafise icyo kisangije rero niba ushobora kurongera iterambere ry'uburundi kandi imico y'ikirundi utayikunda ndakunda kwitinza ikintu gikunda kubabaza batari bake nk'inyambaro rwumva umubyeyi ntushobora kwigisha umwana ko kwambara ari byiza mu gihe nawe hagenda gusa ni kwa kundi nyine inka ikamwa icyo yagize iki icyo yariye wa muyaya nawe aba yakuriye henshi abadzi imico itandukanye ntabazinderaho umwana akanatsinda wewe ntabarangira gutanga indero ni uwo kurera gusa no guheka ahubwo tujyayo kubera ko dusanzwe dukunda akaranga hariho na benshi batadutahura bafata yuko hari ibintu by'abantu nyine ehh atacuba amatse mpura ngenda mwibarabara ndikunda atambuka mfise nk'umuntu uri nkabona nk'umuntu araje ngo ugore ubu ntufise n'uruki agacya mwiyango ngo uhijyana mvugiritse mvuga ati isi ndiko ndavuza nkamworohereze ati isi ndiko ndavuza mwibarabara ndikunda ataha ngo uyange ndaguhe ijyana ariko umuntu we wahakiriye afise igitare wewe bakora ubwatsi niba nzatibone kino gicururangisho cy'ikirundi kiriko kirazirike Urumva rumva intambamenya yadovise ni uko abarundi ubwabo aribo batabitahura aribo babona yuko badushyira hasi rero wumva ntawe uvuga ngo agahembo kariyo ariko uwuhamagara yuhamagarira abarundi kubikunda bakabiha agaciro kugira ngo n'ababikora bizotebe biba turabaye bwa keke nk'imwiri we nshuti namwe bakunzi b'ikinyamakuru cyane cyane isa n'amwege isa n'amativi kaze mu kiganiro ikiyago cy'abateraniye ikiganiro tuvuga ku mico n'imigenzo indero z'ikirundi tukaba dufise umuremeshe kiyago se uwundi ni mwenimana ikiganiro mukiremeshwa na jewel sabe imana wa sabimbona sabimbona wa nitereka mwenimana turabura mukice cyane ndakuramuka icye ni mwenimana wa ndera mwenimana wa banki nyakamwe banki nyakamwe wa bagoyi bagoyi wa harushe harusheho wa Kaganda, kaganda wa Bujegete bujegeti wa Nyengere nyengeri wa kageregere kageregere wa segihama segihama wa nduwumwe nduwumwe wa ntoreyirungu ngeraho mwe nimara tuvuze ati indero y'ikirundi tuba dukwiye kumvikana iyo tuvuze indero y'ikirundi ubwa mirongo itatu twumve y'uko tuvuze indero y'ikirundi ni indero yatangirwa i burundi igatangwa n'abarundi yo rero tuvuze indero rivuye vuye muri bwuga kurera ni ukuvuga indero ni igikorwa indero itangwa n'uburera muri make yego hanyuma yahabwa abana abarego yego nibo baregwa bivuze biti umuntu iyo amaze gukura ntubuke imurera indero nayo nyine iri miki ibiri ubu uyihariyeho akantu kadutse ko kuvuga ngo hariho indero nziza ngo ni indero mbi aho rero aho hambere dufate kuri aho hambere hariho bita uwabutsindira uramwita umwe bashobora kumwita igitandiro cyangwa bakamwita ikiburandero ni ukuvuga uwo bita igitandiro ni umuntu yaba yararizwe n'ababyeyi ariko akayita hanyuma ikiburandero ni wa mwana yakuze yakuze ataba umubyeyi afise cyangwa ataba umurenze ni ukuvuga akaronka akadera ubwiwe yitororeye ubu rero aho yoga bitanijeho hose bavuga yuko ari ikiburandero kubera iki nta wigeze ayimuha ku mvure ikiburandero barakunze no kucyitira ayandi mazina dufate iyo habaye igikomoka itari cyiza mu kibano bamwita nk'imfurambi ati yakoze ibya mfurambi gusa iyo biba bizana sinibaza ko bikomoka aho kuko ijambo imfurambi rikomoka mu kinyarwanda ni uwo muntu wese agabitanya akora ibintu bidatomoye mu kinyarwanda bamwita imfurambi rero ukoze ibya mfurambi abakozi ibintu bidatomoye uretse yuko ryagiye rirahindura n'isiguro babuze umuntu niko yakoze ibya furambi baba bashatse kuvuga ko yasambariye ariko mu ntara zimwe zimwe bavuze ibya furambi baba bavuze ubusambariye ego tuvuze ati “Naho ati ntukarere tambukuzino baba bagombye kuvuga gute abantu batanga indero ni ukuvuga ntiyandero hamwe umwana usanga yigira utwo yishakiye twose ugasanga urarikiranye umuntu urumva ntuhore ukoze ko gusa ukumva umwana umubyeyi yashya hejuru abwigirira undi ngombwa ndekera umwana kumbe umwana atari uw'umwe uwo ari we wese abwiriza kumuha indero mu gihe agabitana ijye rero umwana agashakura yitwara uko yishakiye kandi ga umwibutsa bikirundi uvuga ngo igiti kigororwa kigira igito bivuze biti umuntu akuze ntandera bagihabwa indero bayiha umwana kujya bivuye muri bvuga kurera kurera no gushyira hano ku bibero hari no gutanga indero bivuze biti iyo ndero bayimuha akiri ku bibero n'iyindi myaka ikurikira iyo ni ukuvuga amazi gushyika kure y'umubyeyi umwana ntabakigira iki ahabwa indero ni ukuvuga umwana ahabwa indero n'umubyeyi kandi umubyeyi akayitanga kuko ayifise wagira ngo inka ikamwica yariye umubyeyi ntashobora kubuze umwana gutaha ijoro ntashobora kuza umwana gutukana ntashobora kuza umwana gukora ibibi bitandukanye nawe adasanzwe nawe asanzwe abikora ni ukuvuga inderitanga kubera ko uba uyifise mwatanga icyafise mwatanga icyafise neza cyane bavuze na hati kurambona baku baba bagombye kuvuga iki naho nyine ntaho bitandukaniye cyane na tambukuzino ni hahandi umwana yigira ibyo yishakiye duhagarare ku mwana w'umukobwa kuko niwe azana abakwe umwana akisandagaza agatora ibintu byose ashatse ni wa mwana avuze ati mpikiniki ni ikiba bakimwimye arara aravutse indi ni ukuvuga ni wa mwana wo kugira barebare yakugira akure hanyuma abazobone iki abakwe nubwo buri mu bwoko bw'indorombi bashobora guha umwana ugasanga umwana ibintu byose avuga irya nyuma arategeka ntibamutuma ngo aha ngaha agenda byose ni umwana wo ngaho gusa iyo ndeba bita kurambo n'abako ni ukuvuga ngo gukura gusa kugira nimba abako bishoboka bazode bavuze ati urebe nawe ugatukwa n'abako ubu uwo nyezi bagombye gukebura umubyeyi w'umwana neza cyane bari ko barakebura umwana kuvuga iyo umwana utamubwiye uti kino kintu kirazira ntumurereshe ibikorwa bitandukanye ntumubwire ko ari ukubaha akaha akazogera igihe akura agashyika mu bigero hanyuma agasohoka n'ukuri naho umukwato wo ngo agucukire ku musozi ntabura kuyidoga ati “mabukwe ntiyandereye kuko nimba ari uguteka umwana w'umukobwa byigishwa na nyina ibyo urabizi nimba ari ukubaha nimba ari ugusasa nimba ari ukwitaho umugabo ibyo byose umwana w'umukobwa abyigishwa na nyina bivuze biti umukwe n'umuntu yubahaye ntabukwe nibyo ntimwohera ngo agushyibaguritse ngo mabukwe ntiwandereye ariko ari ahabari hose avuga ati mabukwe ntacyo yampaye ni kwa nabi gutuma utukwa n'abakwe ego uyu munsi hari ibintu biharawe bivugwa ngo agateka kazi na mwana ati umwana ntakubitwa akanyuwafi nyuwafi ngo uburikura muhohotera kumburenti ntibyo biba bijye kuyica inderoye y’ikirundi na kera ntibivuze yuko ababyeyi bakubita abana uko bishakiye kuko wasanzwe hariho imyibutsa bivugurutsa nk'ubuvuguti inkoni shikiri igufa nishikiri ingeso bivuze biti umwana hariho imyaka yo gukubitwa yo gukebugwa ukoresheje akanywafe inywafe urabona ko igiti kigororwa kikiri gito hariho imyaka umwana ushobora kumukangira cyangwa kamukankamira ikintu akagiheba akagira ubwoba kuko ariyo myaka yo kuyiga kirazira na ji nitanze ka karorero ibintu byose ababyeyi bambwiye ko bizira nk'iri mutoya nibyo baba bambeshe kugira ngo indero ishishikarire gushinga imitsi nk'akaruriro bakatubwira bati ku iki gikere acyakika ibere ubundi ntibyari byo ntijyacika ariko kwari ari gukangira umwana kugira ngo amenye ko kuyica ari bibi bivuze biti uto iki gikere n'ikindi kintu ntashobora kukiyica rero naringarutse hano umwana byarashyirwa umuvya akamukangira ugacisha akanywafe inywafe ariko utamubora ibyo igufa ukayengayenga umwana agakura atinya akagira rero aha amenya gutandukanya urwatsi n’uru agatangura rero akagira inderoro wumva. ariko rero n'ubu ubuye nta wubvuga ngo umwana umuntu amukubite cyane ariko akantu ko gukangira nyine gasanzwe umuntu yokagira ubu uyitose kazza inderoye ikiri wundi ni byinshi ariko bimwe muri byo ubwa mbere na mbere hari yuko abana babigisha ibyo bari kuri we aho kubigisha nabo ibyo bategerereza gukora ni ukuvuga umwana bakamubwira urafise uburenganzira kuri ibi n'ibi ariko ibyo adategerereza gukora nabo ntibabimubwire ntibabwire yuko umwana akizira ntibabwire yuko umwana akizira yuko atukana akizira yuko agaba, we bakamubwira yuko uko afite uburenganzira bw'ibi nabiriya ikindi kintu nacyo gituma inderoye y’abana itose kara ababyeyi ntibababa hafi bitewe no kutabyitwararika bigategwa no gufatirwa cyane nk'akarorero umwana baramurondera umuntu amurera bamwe dukunze kumva bita bayaye ujya umuntu niwe amarana n'umwana amasaha meje ugasanga umubyeyi ntiyigeze afata n'ikiringo cy'ukonsa umwana umwana agakura yo nk'inka none gasha. umwana yose inka ntigutere ko agira ibyiyumviro nk'iby'umutapfu umwana akaregwa n’imbonesha kure. ni ukuvuga agatangura guca ubwenge abona amasiramu y'abagwanay'urukodasoni akabona nyina nawe yitwara uko yishakiye muri ka kanya gatamubonye urumva indero iragouye ibigoye uguha umwana ugasanga na ba nyina nabo nyine udusembwa ntibatubuze ndakunda kwititse ikintu gikunda kuba babaza abatari bake nk'inyambaro rumva umubyeyi ntishobora kwigisha umwana ko kwambara ari byiza mu gihe nawe hagenda gusa ni kwa kundi nyine inka ikamwa icyo yagize iki icyo yariye wa muyaya nawe aba yakuriye henshi abadzi imico itandukanye ntabanzindera umwana akanatsinda wewe ntabarangira gutanga indero ni uwo kurera gusa no guheka rero umwana ucyo usanga hanini atoranye indero yaho akuriye kuko ijya myaka ya mbere n'iyo umwana aroswamo indero amaze gukurana aho ntubukigiriki ntubukimugarura uko bimeze ugaragaje kuraba uyu munsi indero y'ikirundi niyo bikira atose nkaho hantu kuko urabona bakorera kuri televiziyo ukumvanisha kure imbaraga ibyo hanze ugasanga bamwe mu guharuka baritoboza amatwi abandi baricapa k’ibintu ubwo si ngorane yo muri kazoza ku buryo bwo zosanga indero y'ikirundi iri kiraherenga itera nta wobideha tuvuge tubisubire indero y'ikirundi nyine iri kiriya cyose kara yandereyo habyiyiko kuko irya ndero yatangwa n'ababyeyi ubu naho ababyeyi ibyo kurera abana ntibakibifatira kariya bo bo hanini bihutira kurondera uburyo cyangwa kwitwara ikubutse kugira ngo baronke ibyo abo bana b'izusigarane ababyeyi batakiyeho cyangwa ibyo bafungura ntibitaho bati mbega uno mwana inderara ikararonka n'iyihe afise viumvire ibihe mbega azova mwike baregwa n'imbonesha kure kumwe nabivuga kura babona amasaramu ayabagwana ay'abagwanarumva muri make abana bubu naho bataba bafite isindiro ntawo bita ibitandero kuko ntibaba barahawe uwo bita ibiburandero ni ingaruka mbi mbinine kuko ikintu bita indoroye ikirundi kiriko kirazimangana ari cyo kigeza abarundi aricyo kinatuma ahubwo iyo bavuga bati ujya mu ntu yarerewe burundi n'uruhombo rutagira izina ibyo nabyo byo kwicapako cyangwa kugira iki ni bya terambere nyine ishobora kuba ari gato n'imico nta menshi bivuga ko nyamara inderoye y’ikirundi iri kiratose kara nkamwe nimana ubona hakwiye kukubika muri rusange ni ukuvuga ubwa mbere n'ambere ni uko umubyeyi wese yaretswe azi yuko ababyeyi biwe nawe bafashe akaryo ko kumuha indero nawe ni uko atora atota abana biyiwe kuri irya ndero ababyeyi biwe bayimuhaye nawe agaragaze kugira iki kuyiha abana burya iyo nomiga ni ababyeyi badukira nabo bayikiriwe na base wabo base bayikiriwe na base nyine ni ukuvuga bagenda turabihanahana ni ukuvuga rero wowe uri umubyeyi udatanze imbere wahawe ubuhemukiye iki ababyeyi hariho n'abandi tutobituka kuko wowe bakunze uko nyine babibona uko nyine nta babyeyi baba bitwararitse abo na biragoye ko umuntu yoshobora washobora kubagarura nyamara rero ntuguhoza ko ngutosora ifuku agumiza urwatsi mu ry'ishu nk'abantu baciye ku ntebe y'ishuri turabona indero n'iza n'umuco indero n'umuco tukaba tubona yuko ibihugu biteye imbere mu isi ni ibihugu byagumanya umuco ubwo ugutuma umuco no guta indero ntibishobora kubangamira iterambere ry'igihugu neza cyane burya iyo uri kuraharanira iterambere ry'igihugu uri kuraharanira iki iterambere rya yasi iri mu ya mico kanaka kuko ndakunze kuyivuga isi y'uburundi ubutaka bw'ubururu n'icyo kimwe n'ubutaka bwo muri congo n'icyo kimwe n'ubutaka bw'ahandi hose igitandukanya uburundi ni uko mu burundi hari abantu bavuga ikirundi muri congo hakaba abavuga indimi zaho hanyuma iruhande y'urwo rurimi

ego urumva rero biba bigoye cyane niho hanaviye hanatakayira ni ubuvuga bya byumviro byo gukunda igihugu ni ukuvuga ntushobora gukunda igihugu imico iri kiriya cyose kari ntushobora gukunda igihugu udakunze imico ntushobora rero guteza imbere igihugu udakunda Nuko. uko uyu munsi abatari bake bari ko baratangura kwijukira guhamagarira abantu kugaruka ku mucyo ubona bafise ingufu zihe badashigikiwe n'uburongozi ni ukuvuga byose biva mu byiyumviro ni ukuvuga uwo ari we wese ntashobora gukora ikintu yishimikije ngo uburongozi buranshigikire ahubwo we ufite icyo cyiyumviro ni ukukibwira abandi bakacumva. uburongozi bwo bwo burashobora kuba burindiye yuko bakwira igitigiri Kanaka, naka bugatiteka turabe ko by'ukuri bya bintu ari remeyentanya cyangwa ari ibintu abarundi batahura hanyuma bakazobashyigikira ehh aho rero nta wakika intege kuko impinduka cyangwa uko kugarukira imico ni icyumviro gitanguzwa n'umuntu cyangwa ikiri mu muntu hanyuma hakaba kubiherekerana abandi bose bakazorahura ko tugiye mu cy'imvugo aha mu ndero hari aho amajyamba atavugwa iyo munsi ugasanga hari abantu bahuka kandi ugasanga barakuze iyo si intambamye kuri ba bana vuba tuwakurikiraho ibyo bintu gutemuka tubona abakuze bavuga ibitari byo bavuga ababaza amatwi irashobora kuba ari imwe mu ntambamyi ariko mu gihe ego hari kenshi na kenshi atabarekuwe haba hakenewe ko bakoresha bw'imvugo yo kubabarira amatwi imvugo itubya kugira ngo ikintu ntikigire ingufu nyinshi cyangwa usanga n'ijyambondoragitsina niba bikenewe yuko umuntu uwo ari wose aryumva abivanye naho umubamu uri ni mbahari burava amajyambere bari ko barakoresha naho bari ko barayakoresha ku buryo uzi bavuga bati hariho ibintu uwo muntu atabaragira kubwirwa mu bantu mu isengero hariho amajyambere atari gu kuvugirwa mu isengero ry'abantu hariho amajyambere atari yo kuvugira mu ibarabara cyangwa mu makoraniro kanaka n'abo bantu rero abo bikundira barabe bikebuke yamara turubanze turabe ibibibatuma nk'abantu ushobora gusanga barahunga bari ugasanga ntacyo bibanga abo rero sabubu na kera bamyeho nk'abantu ntacyo bibanga ariko nk'umuntu ashaka impinduka cyangwa ashaka guhanura ntushobora guhanura ngo utange indero nawe atayufise kuko kenshi na kenshi abarundi se n'abarundi gusa n'abandi bantu bose inyuma yukwumva ico umubwiye abanza kuraba uko witwara ni ukuvuga inyifato yawe irashobora kumuhindurra gusumba amajambo wamubariye niuko ego uyu munsi mu bushikiranganji bw'urwaruka butujejwe bw’imico kama aribyo twakwita imyidagaduro uyu munsi turabona imidihomvamahanga nk'iy'amararap amafurobiti n'ibindi bakakibabi bita ngo ni imicyo kama ni umucyo kama iyo si intambamyi kuri mwebwe na ra ku bantu b'imbyino z'ikirundi ni intambamyi idasanzwe kandi ngorane ni uko babizana mu barundi n'ingufu nyinshi hanyuma bakabona abarundi ntibabikunze ugacyegonga bakavuga ngo abarundi ntidukunde ibyacyo buri nka rap umurundi atayikunze ngo nuko mpamya iyo ndirimbo yaririmbwe n'umurundi wajya uvuga ngo umurundi ntakunda iby'iwacu kandi rapa ari inyamerika niho binagoreye usanga bituma umuziki abarundi baririmba batorohere no gushyika ku isoko mpuzamahungu kuko biragoye cyane ko uzoririmba rapu hanyuma ngo ujye guhiganwa n'umunyamerika kandi ari benewe wibaze ukuntu nta nk'umuntu nyine hari karabigananye nashaka gutwenzanye ariko aridagurira ariko hamwe boza tukajya hamwe tukagira basi umudiho w’ubu, ariko uhemegwa nuwa kera ndanze ko byo wifashije sinzi ko urabona mwajya amasabukuru mpuzamahanga bakunze gutunganya ni gake iyo uhagiye umugwe ndanga akaranga wo burundu ikibanza cya mbere waruyikure ni n’icya kabiri bivuze biti kino kintu gituma abanyamahanga bashima imico y'iwacu none kuki natwe tutoba irama ni kwa kuntu umuntu yambara ikirezi ariko ugasanga ko kera ego kuba byitwa imico kama aho yose intambaga iyo yonyine ingorane n'ingorane idasanzwe kuko imico imico kama ni imico kama y'ubururu ni ukuvuga yandi ho kuba kera rero kubyita imico kama ni nko gutukana niko ntabwo bifata nkamwe bwe mubyina mubona urugero rw'agahembo ruhagaze gute umuntu mbere wo gushyigikira imbere n'undi ni ukuvuga urugero rw'agahembo ahubwo ibanza kumbaza ko koko kubaka hari hanyuma tukabona kuyaga ku rugero rwako ni nk'uko benshi babikora kubera benshi tubikora kubera ukubikunda nta gahembo kahari ko batuma umuntu aheba ibyo yari gukora ngo aroye muri birya ahubwo dukunda akaranga hariho na benshi batadutahura bafata yuko ari ibintu by'abantu nyine atacu bamaze mpura ngenda mwibarabara ndikunda atambuka mfise nk’umuduri habona nk'umuntu araje ngo ugore ubu ntufise n'uruki agacyambuye ngo ngo uhijyana mvugiritse mvuga ati isi ndiko ndavuza nkamworohereze ati isi ndiko ndavuza mwibarabara ndiko ataha ngo ubuyanwa ndaguhe ijyana ariko umuntu we wahakiriye afise igitare wewe bakora ubwatsi niba nzatibone kino gicururangisho kikiri kiriko kirazirike urumva intambamenya yo dufise ni uko abarundu ubwabo aribo batabitahura aribo babona yuko badushyira hasi rero uwumva ntawe uvuga ngo agahembo kariyo ariko uwuhamagara yuhamagarira abarundi kubikunda bakabiha agaciro kugira ngo n'ababikora bizotebe bibatunge hanyuma tubikore tubyishimiye cyane mu kuranga ikiganiro tujye ku kintu cy'indahiro hari abantu usanga nk'indahiro zo muri sentare ugasanga ariko azirahira mu kabare cyangwa imuhira ubwo ntibituma indero itakara ugasanga ni akantu gatoya ugasanga arahiye nyina cyangwa arahiyembwa wumva wewe kubwo wibona buti benshi ni ukudatahura indahiro icyo ari cyo ubundi indahiro eee cyari ni nk'icyo twakwita kirazira ni ukuvuga ni ijambo cyangwa ingingo y'iryunganira ushobora kwitiza mu gihe uri kuravuga ikintu udashobora gukora maze ibyo bikaba mu gihe uri kuragira cyangwa uri kurisigura bakubakije bati mbega iki ni iki ni iki n'icyo yego n'icyaba ari cyo bidode bigenda gute bacu shyira indahiro icyo kintu kikaba ari cyo umwishywajara adzira cyangwa impamara adzira urumva ni ikintu gikomeye bisa indahiro yizana hari ibintu bikomeye ariyo ahandi aho uri hose muri mubiki ngo mwishwanjye iki ni iki kandi atari umuntu ariko arakwiruka ko utaboshwe ubundi aho hambere harahira umuntu ariko araburana cyane umuntu aboshwe ubundi amasezerano yo kwandika atarahaba ibi byo kwandika ngo twandike dusheheho ibyo ariho aho hambere kwarukurahira ni ukuvuga niba ndahiye umwishwa genda ndarahiyumwishwa rjyatongo nzuri hasaba imana hanyuma bugacya nsigenda rihisaba imana yandahiro naba nayirenze ko naba nabiye wamwishwa narahiye nuko byasigura numva rero indahiro kurahira aho hose si byiza abavuga ati indahiro mbi ntigwaza mundana boti kubera bitwaza ati jya ndahira ibyo ngombyaho ngeze hose No kuvuga uwo mwibutso wari ujyanye n'ukuntu aha niyo bavuga ngo hariho n'ubundi mwene uvuga ngo ngo utarahiye nabi bunasumire umwana wari umwibutsa abantu twumvuga b'abanyonzi cyane ba bandi b'uburiganya bakunda kwitiza avuga ati jewe arakaza akagusaba nk'amafaranga ka cyangwa ikintu kanaka. naka akakubwira ati “Nzoguha uyu munsi cyane nkashande afise itongo ukayimuha agashyira ku ndahiro ni ukuvuga we weyaharaniye gushyirwa kuri za nyungu ziwe ndavuga ngo indahiro rero ntigwaza mu munda kuko kijya kintu kinshika ntumandahira nabi haro nurahira atana kimwe kihari ugasanga ari kumwe n'abana bivuze nk'ikintu twakunenye n'inkikizira agace yitwaza ngo ntawe ntawe uca umugaro umwe nasinziriye icyo si kibazo ni ngorane ko kuhajya urabya abana ni ibintu byinshi baba bakeneye ku babyeyi baba bakeneye impanuro baba bakeneye ikiyago urumva ni ngombwa ibyo uha abana uri umubyeyi ku buryo ubona mwako kanya wocu ubaha

babonya inka iganze cyangwa itaya bakaca bavuga nk'amajambo tutovugira hano kuri kamera <laughs> no, nubuhe ubutumwa woha abarundi muri rusange ivyo <laughs> vyovyo nta kintu na kimwe nokora kugira ngo abo bantu bazigire babura babu yamara ico ntubwaye ko uruhara runini ari urw'ababyeyi ni ukuvuga nimba umwana umubyariye hano i bujumbura n'iterambere nta wobideha nikatabonwa na bose ni benshi bipfuje kuhavugira biranga iyo rero gerageza atembera ashike hagati mu gihugu abone ukuntu abandi bantu babayeho ntiyamabone ararabimboneshe kure gusa ntabone amata azanwe n'umuntu w'ikiyinga ngo ace yibaza ngo amata ava ku ikiyinga ntabone inka igize ukuraho ngo ace avuga ngigizi biraho kubera iki atari ko atigeze abibwirwa ko hariho amajyambamo usanga n'abantu bakuze ugasanga arabagora bivanye n'aho bakuriye bisaba yuko uri umubyeyi umwana arakeneye kumenya uko ahandi babayeho uko ahandi bavuga ukamutembereza akabibona ko yagiriwe igihe bakwiye kuvukira mu gisagara mwene maratubashimire cyane nanjye ndagushimiye twizere yuko mu kiyago cy’abateramyi dusabwa kukurondira kugira tuyage ku byerekeye imico y'abarundi myiza mu zo twitawe nzoga ntazambaye sinirwa nk'akiyago ego nshuti namwe bakunze ikiyago cy’abateramyi ntahakirangiriye ntimwe bagiye gusangiza abandi kino kiganiro mu kugisangiza abandi mu yindi migwi itandukanye murakoze cyane